Hai, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia ia Mama Teer Option channel-ona mo. Ripengrang, na·simangna anga skanggipa mijalo kal·anggimin previous result-ko mesoke on·atchenggen ne. Mijalo baita kal·ahana ian. 52-ko kal·aha. Aro SR-o 02-ko kal·aha mo. Ripengrang, na·simangna anga name daken 100% FR-ode success ong·na gita man·aha mo. Jejerangan angni video-niko nimina kal·engachim, na·simang man·rikenggen. Indiba ia second round-osa na·simangna success ong·na gita man·jaha. Indiba ian ending line-ode 100% success ong·e taikoa iaba mo. Da·alba na·simangna anga name daken hisap ka·e ra·batengaha ripengrang ne, na·simang kal·angtaina gita man·gen. Da·alba namkaltaenga mo, na·simang kal·angaibo. Ian house line aro ending line-o ian 7 aro 5-ko na·simang kal·pilaibo ne, jajrengna gita nangjawa, kal·aibo. Iako na·simang ian dake tarie kal·bo ne ripengrang. Ian dake mo. Ian dake. Maina chance dongaenga. Da·ode ripengrang na·simangna anga ian 7-ni gita tariatchenggen mo, 7-ni gita na·simangna tariatchenggen ian 78 aro 79-ko na·simang kal·aibo. Ian 5-ni gita na·simangna on·atgen. Andaino ripengrang ian 5-ni gita on·atna skangba na·simangko anga request ka·na ska mo. Na·simang gital mande ong·e nigenchim ong·ode ia channel-koba subscribe ka·e donangbo aro like ka·e donangpabo mo. Maina angni video upload ka·atanio na·simang joljol niksona man·a gita. Maina da·ororode target-rang namkalenga, na·simang kal·aibo ripengrang ne. Anga gutikoba bang·e on·ja, na·simangan nikaenga mo. Iako na·simang kal·bo, ian ia baitana 5 house-ni gita ne, 5 house-ni gita ian 56 dake kal·bo. Da·ode na·simang ia guti mingbrioniko tarie kal·aibojok an·tangtangbade iako namnika mo. Indakegimin ripengrang, da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.